Ia, ni bula vinaka. Bula vinaka kece mai na noda ni dau sema mai. Ena dua na vatavata lekaleka sara qo. Qori. Ni qo ga au tiko ga qo ena vanua rairai vinaka qo. Gasaudrau. Gasaudrau qo. Au tiko ni qo ena nodrau Airbnb na veiwatini. Mr and Mrs Vunidilo. Na marama e dau kilai levu toka o Doctor T. Io, marama ena South, noqu weka. Kai noqu, qori, e sa na ga qo. Sa na veivuniniu toka ya, qori ga na Bamboo Park. Toka e cake ya na vanua me ra dau lai lookout mai kina. Rairai vinaka, raica mada na Viti e vaka tu qo. Ia. Totoka. Totoka vakaoti na veibele. Oh, bulabula. China. Rairai vinaka dina na Airbnb tu qo. Au sa dua na ka na noqu marautaka na mai gade voli ena vanua bulabula qo na Bukebuke. Levu sara na kena italanoa totoka. Ia qo vakaraitaka wavoki mada ga na vanua qo, e. Rairai vinaka na ituvaki ni vale. Na vakaduri bisinisi vei keda na iTaukei. Rairai vinaka dina. Tu qori sa vavarau tu qo. Bisinisi. Ke qo me sa gole se mada ni qo. Kava na wekaqu qo. Aica qo na kura. Kura tu qo. Totoka na kura. Ui. Io. Aica qo. Io. Totoka voti. Ni raica saka tiko na turaga na wekaqu qo. Mai Amerika ga. Ki Gasaudrau. Weka na tavioka. Io. O saka me ra gona saka vei ira na kovuroba se rua rau dau teitei. Io. Kakavia na tavioka. Mo waraka me matua vinaka. Na gone matua vinaka kina. Kila na kakana matua. E vakalewelevu. Levu na ka rawata. Io. Io, dua gona tavioka ko e dau se. Ko. E dau lai vua. Io. E tukuna noqu bro. Waraka me se vakadua vua. Oti ya lai madu. Lai madu. Madu lutu. Io. Oti ya wawa tale. Wawa tale me se tale vakarua. Me vua tale. Na gauna lai madu kina sa qai matua donu. Kila, au vakasamataka na nodra vuku na qase. Io. Na ka era vaka na, au vakasamataka tiko na vula i batabata i Viti. Io. Vuniwai, e? Io, toro ga dua na bro, io. Vakacava na batabata qo sa sivia sara ga na kutukutu na gauna cava oti kina. Ka koya raica tiko ga na vuniwai. Io. Vakacava na vuniwai? Io. Na ui e dau vakamuria koya na the seasons, e? Io. O koya vaka tiko ya. Ni gauna sa raica kina me sa dromodromo na drau ni ui. Sa bera koya. Ui. Oti ya, waraka me mira, me lutu. Na gauna lutu kina sa lai pori tu kina vuniwai qo. Pori vakadua. Io, na gauna pori tu kina, e a sa qai tiko sara ga na batabata. Io, oti ya. Qo waraka me sa tekivu me tubu tale mai na drau ni ui. Sa lutu. Sa lutu tale. Sa ka nodra vuku na qase. Io. Au vakamuri tiko kina tabana tavioka qo ni sa se vakarua. Sa vua vakarua, sa lai madu. Qo me, mo tabaka toka mada, me cavu mada. Io. Right. Qo. Io, kemuni na noqu icaba. Qo mai Amerika. E? Mai volitaki sara vei au na tavioka qo. O lako mai, au mai tiko na Airbnb totoka vakaoti. Vei keda na dau taleitaka na gade. Bisinisi iTaukei. Qo tale ga, a lako vata ga. Lako na bisinisi, au tale ga mai voli tavioka tale ga. Lako vata tale tu ga. Raica qo. O, matanivale ga qo. Raica. Raica na kena vulavula vinaka na lewe ni tavioka. Qori. Su raice. Qori. Tu i Nabukebuke qo. Raica. Qo sa na taba ni tavioka makawa ga ni. Io. Sa dina. Sa rua na taba ni tavioka makawa dau tei na mosi. Io. O lai koto mai Batiniu ya, o raica ni bula tu kina mai tei tale. Sa dina. Na sokobale. Sokobale qo. Kei na vula tolu. Ia sokobale qo. Ko e tavioka vulavula. Tavioka kana vinaka. Rawarawa ni civi. E vuso ga vakadua na wai. Vuso ga vakadua na wai. Au na lai tovolea sara ni ko i Niutana. Vakadua. Vakadua. Lako vata ga, e? Ka e talei kina na mai lako mai na nodrau Airbnb na veiwatini qo. Moku kece ga mai vakadua. E? Bisinisi taukei, da veivuke kina. Lako vata ga na Airbnb, o varai wavoki ga. O raica tale ga ni tu na tavioka, sa voli tale ga i ke na tavioka. Totoka vakaoti. Mate kece? Ia, sa dina. Qo ga ko na ulunivanua da dau raica tu mai, sa dua na ka na kena rairai vinaka. Qori. God is good. All the time, e? Ia. Vo ga o keda? Ei, sa dede na gauna mai qo mai raica tale ni bula vinaka tiko kina Sokobale, dua na tavioka au dau taleitaka vakalevu na tea. Ena dua na gauna makawa sara. Mai raica tale kei na vula tolu. New Hebrides, weka? New Hebrides e tu. Sa qaravi tu qo na tavioka vovou. Io. Vovou. Tavioka makawa sa ni kuli. Io. O, raica na tabana, e? Io. Rairai vinaka, sere ka lelevu vinaka. I toka qori so na vu ni kavika. Qori. Na ivi toka ya. Sa mai tei sara na ivi. Vu ni kavika. Tavola. Tavola. Kavika. Sa dina. Vaka na dawa toka i muri qo? Dawa, rua na vu ni dawa levu tu muri. Raica mada, raica. Io. Sa rairai vinaka dina na vanua qo. Vanua qo kemuni na noqu itokani da lako mai kina. E mai wele sara ga na vakasama, na vakanananu, da tu ena loma ni veikau. Da duavata tu kei ira na veika bula era tu qo. Rogoca toka na manumanu era tagi toka qo. Na drodro ni wai. Rairai vinaka dina. Ia sa yawa ga. Amerika ga. Mai volitaki tavioka tale i Nabukebuke. E, Gasaudrau. E sega wale ga i Gasaudrau. E cici sara ga mai na sede mai Namosikoro, era sa mai voli tavioka tale. Vua na turaga na weka qo. Tamata dau cakacaka. Ia. Cakacaka na veivakani, e lako tu ga. Butako, na butako. Ia. Tikotiko ni veivakani. Ia. Teitei ga vale. Teitei ga vale. Me vica tale ga na pasede me tei tiko me kedra na teitei. Ia. Ni o sa teitei. Kua ni vulika nomu yaqona. Vaka au teitei dua na udolu. E 10 na pasede ya. Ia. Vei ira sega tu vei ira na ka. Ia. Vakarautaki tiko. Ia. Ia, baleta ni o na butuka kina kina. Ia. Butako ya. Ia. Era vakayacora tiko na nodra itavi. Ena bula vata tiko, e? Ena bula vata tiko. Ia. Ra via kana toa, o iko via kana toa tiko. Sa dina. Ia. Kena ibalebale iko mo raica tiko. Ia, sega ni butako ya na veivakalougatataki. Amen. Te rawa na kena. E veisau wale ga na mindset ni noda teitei. Ia, ia. Dua tani. Sa kaya vei iratou na brother, bro, kua ni vakasa, kua ni tukuna na vosa na butako. Tukuna iko na vakarau vakalougatataki ira. Kalougata vakalevu ko solia na ka. Teitei vakalevu, solia vakalevu. Baleta solia wale. Donu wale. Qai lako solia wale. O mate ko na qai lako tu mai, bro. O, taci. Dina vinaka vaka. Veisau wale ga na mindset, e? Kena ibalebale ni da teitei tiko, e so me butako. Yalo vinaka tiko. Yalo vinaka. E? O sa vakayacora tiko nomu itavi. Nomu itavi. Qori, e tara mada qo. Right. Right. Raica qo. Kemuni noqu itokani, dua tale na ka au kurabui kina vei noqu weka qo. Keirau dau veiqaravi vata tu mai Niusiladi. Io. Na gauna lai vakavodoki au mai kina, vakaleleci au mai na nona tolili. Au raica ni sa bulabula vinaka. Io, bulabula vinaka sara ga, e veisau sara ga na yagona, tuvaki ni yagona. Au mai raica tale ga qo ni sa dua na ka na nona maroroya vinaka na kakana e kania. E weka? Kakana, e? E. Tu qori sa bele. Io. Kakana ga koya. Kakana ga mai na were? Kakana mai na were. E, na kura tu ya. Kura. Ni bele koya source of protein and iron. Io. Levu tale na mineral tiko kina. Io. When you do your research, mo raica kina. Koya lako mai family of spinach, e? Spinach, io. So vei ira na marama era dau vakasucu. Qo. Io, o dau vakasamataka. Dau kaya, ei, caka mai na rourou na bele. Baleta ra vakasucu kina. Dua na iron levu ni yagodra, solia vei ira na luvedra. So to replenish that, na Kalou e solia wale. Natural. Natural. Qori na Fijian spinach, na yacana vavalagi. Sa dina. E cava ka au qai kila tu nikua? Io. Ni o koya Fijian spinach. Da kila tu ga bele, bele, bele. Koya vakavalagi tukuna spinach, spinach, e? E levu tu na kena mataqali. E levu kina tu na mataqali. E, ko qori na kena vakaviti. Na yacana vei keitou na vauvau. Vauvau. Ia bula vinaka taciqu Jope Tudreu. Ke dua na gauna dou lako mai vakavuvale. Qo na vanua qo, vakamacalataka tiko na noa vei ira na gone na solitude, e. Mo tiko tani mai, mo digia mo tiko tani mai, mo mai vakananuma tale eso na ka e dodonu me caka vavinaka. Tuvani vavinaka tale na ituvatuva ni bula. Dua na ka na noqu marau, levu sara na ka au mai vulica tale ke. Turaga naita, tamai Tubuna, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Qo ga na ilavo e cici sara ga mai ena mata ni katuba. Au vica na siga au tu ga qo era sa raica ni ra sa, era lako tale mai na lewe ni koro. Lewe ni koro ira qo, e nodatou vanua qo, era mai volivoli tale vei nodra gone. Tu mai veitosaki tu ena veiyasai vuravura, vakaitikotiko mai Amerika. Gole mai, mai tea tale na kedra na wekana. Dua na ka levu weka? Io, au vakabauta vei keda na tiko mai vavalagi. Ia da na rai me da veisautaka. Io. Ka keirau dau veitalanoataka vata kei Tarisi. Sa rawa na ka, sa rawa na bula, rawa na vuli, sa da rawati keda vinaka. Io. E dau dredre vei keda me da raici ira lesu na wekana. Dina sara. Vata na gaunisala. Io. E na $10 ko mai na weka. Ke lai volia na $10 ti Suva. A vei 20, 30. Vei 30 na dola na taveka ta. Io. Io, ko me volivoli, au kila ratou vinaka. Io. E musu tu na vei nodratou ta. Io. Baleta tiko vei ira na ilavo. Tiko vei ira na ilavo. Tea ga na kedra, solia vua. Io. Solia mai na ilavo ya me ra toso tale na teitei. Winiwini, e? Winiwini. Io. Sega ni dua e lusi. Dina sara. Io. O tamai Tubuna, isa bula na bati. Qo. Tamai Tubuna. Io. Cava mada na taveka qo, e? Io. Me vakaraitaki mada qo tale ga o taciqu. Ko gone vei au, o Wili. O cakacaka tiko na TLTB sarasara tiko mai qo. Isa, isa, bula vinaka weka. Io, keirau veivakayaloqaqataki tiko na teitei. Au sa vakaraitaka tale tiko ni qo vei koya na ka e rawa ni cakava na iteitei. O tavale Ben, dina dodonu savasava, 100 na bilo. Qo na bula qo. Era sa iro tu mai qo. Qo e, io, vatavata ga ni veivakayaloqaqataki, veivakaukauwataki. Na bula tu i Viti, na bula tu i Viti. E vaka? Io, qo. Ni ko vakarau lako Australia, na bula ga tiko. Io, au sa vakarau gole lesu qo. Ki tu kina. Moku kece tiko, e. Mai tiko na Airbnb. Qo na hotel qo. E, Fijian hotel at its best. Io. Davo tu, vakacegu tu, yadra na mataka lailai, kania na kakana mai na were. Io. E? Bulabula vinaka. Iko tiko qo lako na weekend qo. Io. Io, au mai teitei ga cau taveka so. O raica ga so na ka so, chill ga so na ere lalai, e? Io, io. Io. O, io, o na meme. Sarasara tiko mai, o na kila vinaka ni dau teitei vinaka tu o Papa. Keitou dau vakamuri koya tu na nona farm. Dua vei ira na turaga matanitu ni Solomoni, e export tu na nona dalo. Noqu papa qo. Reverend Lanieta Tuiwaiwai, vinaka vakalevu na sema mai. Kila sa gauna tale me ra vakayaloqaqataki na gone. Io, mai. Raica qo. O, raica, raica. Qori. Raica, ca ga, ca ga na, e? Sivia, raica, raica qo. A ca kece ga na ka kece ra. Vakadua. Kena matua. E, kena matua. E, ke sega, lewe taucoko, e? Vakadua, raica qo. Ui, sa dina. Sa sivia tale kena matua, e? Io. Dua na ka dau taleitaka qo na qele. Io, eda dau veisemati kei ira tale ga era dau veivakatatacaketaki. E via tautauvata toka na noda tatadra. Eda dau kabiti ira, da vuli mai vei ira. Tavale Mere Liku, au kila ni au se tiko vaka ga qo, au mai vuni tu qo i Gasaudrau. E, koro ni qaqa makawa. E, nodra koro ni qaqa. Tavale Mere. Io, tu qo. Nodrau itikotiko o Doctor T. Sa da matalau. Tavale Mere. Sa dua na ka na nodra mai cudru ena marau era na luvei na bukebuke. Ena gauna niu talanoataka kina vei ira na italanoa. Vakalekaleka sara ni valu. Mai yale. Au, qo. Io. Qo sa moku vata tiko ga. Io. Io. Rawa vata kece. Io. Qo ni da lako na otela lelevu. Na ilavo e lako vei ira na, o ira sa milionea tu, era tu mai, era na kai valagi. Ia, qo e dua na ka talei qo. Na mai tu ena Airbnb, nodra na iTaukei. Ia, ka e dua tani kina na Airbnb qo. Tiko ga na Airbnb, veireki tale tu ga, voli tavioka tale ga. Qo sa qai number one. E? Qo vei so ga na. Ai, qo. So ga na. Lewe ni tavioka. Io. Tale ga. Tiko vinaka, weka. Ko me na qai tava na taga me ko so mai Newtown. Io. Ko na kai yale qo. Io. Qori. Sa via voli tavioka o koya. O sa ka vo, sega ni rawa ni volitaka vei iko na tavioka. Qo na kemu. Ia ka e. Tava na taga, lako sobu. Ka e bibi ke, e? Separate entity concept, e? Lako ga na veiwekani, io na kakana e voli, baleta e tei. E? Mo drau tawake. Io, qo, au mai gaca tu ga ke na nona teitei o nedaru wekaka. Io. E, dua na veibulai levu. Sila tu mai na koro na iteitei. Kere na turaga cei. Mai Amerika ga. Mai volitaki tavioka tale tu ga. Io. Kora ga e vica na siga qo sa na sakui lesu. Da na baci gaci kia. Tiko tale mai na vanua ni veiqaravi mai Amerika. Doctor T, ni gaca tiko mai na nomuni veivotuvatu cei. Io. Io, au kila ena voleka sara ga ni iro mai qo. Aunty Lois Tuwere. Sa totoka na vanua qo. Io, Aunty Mariana. Io, vanua rairai vinaka sara qo, kila e veivakayaloqaqataki qo na vanua qo. Meu wasea tale mada vakalailai. Au qai curu mai na Bukevesi, meu curu ga mai. Au sa gaca na milioni. Na qele tu qo, na kena bulabula, raica ga na kena qele loa vinaka. Qele loa vinaka, e? Ni sa vakaraitaki ga na bulabula ni vanua. Au matai ga ni siga au yaco mai. Matai ga ni ka e dreta na mataqu na sokobale. Titi qo tavioka makawa, e? Eda dau tea sara i mada. Io. Au mai gaca tale ke. Dede sara ga, weka, au qai raica. Sokobale. Qo, e ga. Tavioka vulavula vinaka, e? Totolo, buka, o koya e buka pepa ga. Ewa? Buka pepa? Io, raica qo. Au sa qai marau edaidai. Sa qai marau edaidai. Raica qo. Io, tavale Mere. E waraki iko tiko kedratou na turaga ni Nabukebuke. Mo ni na gade sara mai kai. E? Io, raica mada qo. Raica qo na igu toka va na cauravou qo. Raica, raici koya. E? Vinaka na veiqaravi vinaka ni vuli. E? Qaqa tale ga na liga va na. Nomu liga, nomu laga. Nomu liga, nomu laga. E, kari. Raica qo. Io. Dina. Au noqu itavi nikua meu veitaba ga. Tukuni vei au meu veitaba ga. Io. Au sa mistaka na dreta na vu ni tavioka levu qo. Raica qo. Right. Raica qo. Qo. Emeni Wadu. Ia, kila ni matua. Io. Ni matua vinaka na teitei. Io. Ko era dau waraka kina na qase. Waraka kina na qase, io. Waraka na qase me matua na teitei. Me dua ga na taba ni tavioka. Kana va. E, ra kana va dua, io, va rua. Va rua, io. Wase vei ira na weka. Io, dina sara. Weka, dua na ka tale au raica, sa dede mo qai gaca. Io. Raica ni matua vinaka. Io. E? Sega tale qai dua na wa me vo. E? Wa kece qo, tawa kece. Vakadua, tawa. Io, dua tale na ka au mai gaca i ke. O ratou qo, e, ratou sega ni cukita, cukita vaka sara na ibukebuke. Tei ga, e? Tei ga, cobaraki yani. Qo bro qase, o mai tu mai dua noqu mataiva. Io. Tu i vale, tu vale na kona. Ka ko via mataiva na cava? Kila, io, da kila sa kala, sova na buke. Io. Qo sega ni sova na buke. Oi. Coba ga. E? Coba ga na tamani buke. Ko kena keva ko qo dua toba ga. Qo, sara vaka, ka sara vaka. Vakamacalataka mada na duidui ni sova na Buki vata kei na Comaga. Kakua ni Comaga. Na waka ni tavioka ko me lelewana. E vaqara koya na vanua me lako kina. Cugucugu mai na gone Comaga kina. Suka mai na lewe. Suka mai na lewe. E mai levu toka vaqo. Io, ko na vanua ko sova vinaka kina Buki. Balavu ga na wa. Baleta ni malumu na vanua cici. Dina sara. Kila na so na wa. Io, qo na kena vakadinadina. O yau tabaka na dredre na vakamacala ko vei au. Io. Vaqo, e. O Kadri vaqo tovolea. E baki mai vaqo cavuta. Io, dua ga na tabana qo kaya. Qo, dua na tabana qo. E caqo, dua na tabana qo. Taoni. E qo sa 10 na dola vakacaca. Ena 10 na dola sivia. Baleta au volivoli mai Nasinu. Volivoli mai. E, ramusu ga mai. Ramusu ga mai. Sa dina sara. Vakabula vei ira na. Io. Weka ra vakarorogo tiko mai. Io. O luvequ qo. Io. O Jesse. Loloma vei Ta. Sarasara tiko mai qo weka. Io. E dua na talai ni Kalou. Isa. Bishop Henry Bull. Isa. Qo turaga dau teitei va estate levu mai Drieci. Sa dina. Io. Sega walega ni bisovi. Io. E turaga dau cakacaka teitei. Au dau vakamuria vakalevu na nona itaba. Bula vinaka Bishop Bull. Io. Io. 70 vakacaca. Io. Io na Fiti. Fiti. Na va na vore. Siwa, nona iteitei sega ni caka rawa. E veivuke vakalevu vei ira na lewe ni lotu, e. Lewe ni lotu, e. E vukei ira, empower-taki ira baleta na teitei. Vinaka vakalevu, Bishop Henry Bull. Sega ni talatala wale ga. Sega wale ni talatala. Sega ni qasenivuli wale ga. Sega wale ni qasenivuli wale ga. Sega ni professor wale ga. Sega wale ga. E bulataka sara tiko ga na ka e tukuni tiko na vosa ni Kalou, e. Io. Dua na ka bibi, e, weka. Io, o sega ni o ka nomu live tiko mai qo. Io. Ni sega ni da vakaraitaka wale ga na teitei. Io, io. Io, na live tiko qo me cavu, me ra raica. Io. Na ka ga o Tea. O Tea, o Tamusuka, io. Tatamusuki. Tatamusuki. Qo kemuni na wekaqu ni sema tiko mai. Qo na duidui ni Facebook farmer. Doctor T. Qo na farmer dina kei ratou na, io, e? O, totoka oti, weka. E veibolei sara na italanoa. Taleitaka na italanoa ni toso, e. Eda rawa ni toso taucoko. Au kila ni ra gole mai na weka na matakavi, e. Ratou na wekamu, e. Io. Au gaca tiko. Dua na ka ratou taleitaka na dau gadivi iko mai. Io. Au raica tale ga na nodratou italanoa. Io. E, au raica ni ratou sasaga tiko. Io. Sa dua tiko na sasaga. Tamani. E? Veivakauqeti. Veivakauqeti. Bara lako mai ke au, io, na noqu, io, ko dua ka tiko na mindset change. Io. Au talanoataka vei ira na ka vinaka. Dina sara. Kila au dau vakasamataka na talanoa vinaka e vaka na dua na dramu se dua na taqi ni wai. E bini tu kina na wai vuvu, wai ca. Io. Ni o sovaraka ena wai vinaka. Na kena lako tiko ga na wai vinaka sa lako sara tiko na wai ca, lako tani. Io. E rawa ni taura ena gauna. E taura na gauna. Ia toso tiko. Ia ni o mai cakava e dua na ka. Io. O koya na mataqali veisau ya, sega ni yali rawa. Sega. Baleta ra raica tiko. Io. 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 Ka qo tiko mai vavalagi. Io. Ka qo vuli vinaka. Io. O sa ratou tukuna bro, iko sa lialia mo lesu mai Viti. Qo na vanua lesu mai kina i Viti. Dina sara. Sega ni saumi. Sega ni saumi. Sega ni saumi, dua na ka. E? Real life. Tiko na living, io, e tiko na life. Sega ni bula wale tu ga vakaveitalia, e bula vaituvatuva, e. Marautaki na bula, e, weka? Dina. Io. Io, tavale Ben Letinara. Io. Qai lolomani vei 100 na bilo. Io. Raica qo. Raica qo. Qo caka tu ga na vakacagicagi. Kedatou na gone ni NTK, veiraiyaki tale tu ga, e. Sega ni cavu veiraiyaki. Io, veiraiyaki tu, so na opportunity vaqo. Voli tale ga na tavioka. Koya ni vale. Koya ni vale, me ra lai kana na vuvale. Io, weka. Io. Si o vinaka. Dina sara weka. Io. Ia qo sa mai voli, au sega ni mai voli bukebuke tavioka. Au kerei noqu weka sara ga me dua taucoko na taga. Dina sara, isa. Io. Tawa mada ga me laurai. Io. Raica qo, raica. Nice qai kaci. Ko na ka lalai qo. Ka lalai. Maleka. Io. E sa vakabula tale tiko mai o Bisovi Henry Raymond Bull. Tukuna toka mai qo o koya. Io. Totoka, isa, bula vinaka, loloma yani. Isa. Vinaka na teitei. I learned something today, how to plant cassava. E coqo e dua na turaga, e dau teitei. E? Sa 70 vakacaca na yabaki. Io. Io, na e dua na vosa talei tukuna o koya. Today I learned how to plant cassava. Isa, kila turaga Bisopi. O keitou mada ga tiko mai Amerika, levu na vuli vinaka, levu na ka da raica, e. Io, ni da lako mai vei ira na koro. So vei keda vaka da raici ira sobu, e. Io, na nomuni, the perception to learn things, e. To learn things. Ia, e dua na attitude vinaka, au mada ga. Io. Me dua na siga, dua na ka vou. Dua na ka vou volita. Io, ni mai vakarorogo vei noqu brother, ka koya. Coba ga. Io. Ko tale vakamalumutaka coba. Io, ni qai lavi tu na kena cau ya. Qori. Gaca sara ga, e? Vakarorogo sara ga. Vakarorogo. Io. O biuta yani. Dina sara. Na Kalou e vakatubura. Io. Cau. Dina sara. Kena vakadinadina sara. Dina sara. Io. O vakasamataka na tractor, na ka kece qo e vinaka. Io. Io, koya qo e were ga na vanua coba ena teva. Sa dina. Sa mai ga vavinaka. Sa dina. Io. E sega ni vakacacani na nodra bula tale na manumanu, e? Manumanu, e. E dina ni vakayagataki na tractor e vakarawarawataka na cakacaka. Io. Io. Ena dua tale na yasana. E rawa ni vakaleqa tale na, e? Io. Na toso ni wai, so na, e? So ra na rawa sauma na tractor, e? Io. Ia, vei levu vei keda ko da vinakata na nature me tu ga. Io. Qo na dua na gaunisala rawarawa. Io. Rua na kena mataqali, e? Rua. Io. Sa dina. O qai digia ga. Qai digia. I vei, e? Io, au dua noqu teitei tiko qo mai Navua. Sa qele levu na veidalo, e? Io. O koya cici kina tractor. E. Koya nanuma kina mo kauta noqu weka qo. E. Io, Master Joe Qionimo. Ke keirau lai biuta na kena tautauvioka. Me keirau cau ira me lai raica. Io, ya qele levu, veidalo. Io, vakayagataki na tractor. Sa dina. So vakatau na size na vanua, kei na noda igu. Dina sara. Io, vei keda na lai veiqaravi voli ena veiyasai vuravura. Au kila maroroi mai so na silini. Da lesu tale mai na qele. Ravi tale ga mai qo noqu weka. Dua tale na italatala qo. Io. Eca qo. Io, kemuni na marama kei na turaga na, au sega ni dau post vakalevu qo na ivatavata ga ni veivakayaloqaqataki kei na acknowledgement, e, vakavinavinaka vua na Kalou ni solia tu na qele vei keda, e? Io. O keda ga. Na italatala, e, qo o talatala Atu Lagi. Liuliu ni lotu tale ga ni mai Okaladi. Io. Bula vinaka talatala. Io, talatala Lagi. Qo na luve i talatala Lagi. Dina sara. Qori. Dina sara. Ratou na vuvale vakaitalatala qo. Io. Rau vakaveitacini tale ga rau talatala. Dina sara. Io. Qo koya me vaka me noqu momo tale tiko. Ena, io. Sarasara tu mai qo koya. Vakabula vei nomuni gaji. Io, io. Qo turaga ni Rotuma. Oi, sa dina. Qori, io, gagaji, e? Io, io, keirau na gang vinaka qo. Turaga dau lotu. Sa dina. E, turaga tale ga dau teitei. Qo. Tiko. Qo na, ko na tavioka makawa ya na sokobale. Sokobale. Io. Veica, e vulavula vinaka, e? Io. Vulavula vinaka. Wala ka mada ko, mada ko lutu wale. Mo tawana mada ga na kena talo. Io, qo e sema tale tiko ga mai qo na weka. Io. Dua na turaga tavalequ, Jerry Tanuku. Sa dina. Gone ni Bau. Io. Io, sa wili tu ga i yale. Kei Bau. Io, kei Bau. Qo na nomuni weka qo, na kei Bau qo. Io. Ko na vanua rerevaki sara qo, yale vata kei Bau. Io, qo. E tiko na nona qele. Io, au kila ni qo sa na vakayaloqaqataki koya me lai tei tale na, e? Me tei na kedra tavioka na kai yale. Io. Tavale Jerry Tanuku, na vakalevu na veiqaravi. Sasaga tiko loloma vei iratou na veitinani. Io. Weka, eda sa matalau. Io, qo raica se on tiko ga mai qo taciqu qo. Io. O Willy, TLTB. Kila, veivakauqeti sara, veivakauqeti. O dou taleitaka ga weka na sema ena vanua au rawa ni vulica kina dua na ka. Io, kila me vaka na ka e tukuna ko na marama ni Amerika. Io. Activist, e? Angela Maya. Io. Tukuna o koya, when you learn, teach. E? Sa dina. E ca qo, sa vulica ga? Io. O sa veivakavulici tale. Qori na volamata na vatavata qori. Io. Sa veivakavulici tale vei iratou italatala qori. Qori. Dina. Talatala bule. Io. Ni da vulica tale so na ka. Io. Na style ni tei tavioka na gauna nikua. Io. Qori koya tukuna tiko mai o talatala Lagi, totoka na video, ni bula. Isa. Io. Io. E ca qo na sa levu sara ra sa sarasara mai qo. Isa. Na video ga ni veivakararamataki. Dina sara. Io. Ko na ka bibi ga. Io, qo sa sema tale ga mai qo e dua tale na noqu tutua. Io. Malele i Siata. Au kila ni levu sara tiko na qele mai na koro ni tagane. Mai Ovalau. Sa dina. E? Au kila sa veivauqeti tiko ni qo na noda lesu tale. Me tei vavinaka na qele. Io. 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 O, io, weka. O, dromodromo qo. E cava qo na kena balavu na. Io. O. Kosi ni basaga, koya dodonu, e rua tiko na style. Io. Dua koya dodonu tiko koya basaga. Sa dina. Dromodromo. Right. Weka. E rawa tale ga ni vuli taba ni tavioka? Io, me so tale ga noqu taba ni tavioka. Right. E cava qo sa lako vata ga? Io. Holiday? Io. E? Io. Lako vata ga Airbnb. Vulica e levu na ka me baleti na bukebuke. Io. Au kalougata niu vakacuruma kece na veikorokoro kece. Veikorokoro kece i cake qo. Keirau sa butu oti yani. Mai butu vanua. Vaqaqara qele tale tu ga. Qo sa mai sota kei noqu weka qo. Weka. Sokobale. Au na tawana so na nomu taba ni tavioka sokobale. Io, kerekere. Me lai tei. Io. Vata kei koya qo. Donu vinaka. Ra ka dromodromo qo. Aica. Ka bibi kina qo. Ka bibi kina qo, qo e sega wale ga ni o gade tiko, vakacagicagi tiko. Gade tiko. Vakaraica tale tiko ga so na opportunities, e? E, sara. Io, me toso tiko na bula. Sema tale ga mai qo dua na tavalequ qo, tavalequ dina sara qo. O Master Lopeti. Lopate Lopeti. Io. Tavale. Bula vinaka weka, weka. Na veivakayaloqaqataki sa caka tu qo vei kemudou kece na tu i Viti. Dua na ka bibi qo na qele. E caka qo sa mai so sara qo noqu taba ni tavioka. O, raica. Raica qo. Bala. Right. Sa dina. Kei ko mada na taba ni tavioka. Io. E tau tu mada na taga. Io. Raica qo. Ko e voli tale ga na taba ni tavioka. Sega ni dua na ka e lusi. E? Io, veivakayaloqaqataki tale ga vei keda levu dou, da gole ga ni vei ira na wekada da lai kerekere tu. Ka bibi meda kila ni sa da tiko qo dua na gauna. Na ka kece ilavo. Na gauna na ilavo, na cakacaka na ilavo. Kena ibalebale da veivosaki ga vakadodonu. Da qai kerea. E, sa italailai, kerea mada dua na ibuke tavioka, e? Meda vakavulici ira na noda gone. Sega, na ka kece qo e saumi vakailavo. E? Ke sa sega dina sara mada na ilavo, tukuna vei ira na, okay, cavuta na tavioka, tea tale vavinaka. Kila koya oya ko noqu bro ko kacu vei kemudou na talanoa ya. Io. Koya ratou mai cakacaka eso e nona iteitei. Io. Qai vei au mai kere tavioka ko vei au. Io. Ratou mai cakacaka via kere tavioka vei au. Io. Au sa qai tukuna vua, o vei vica na tavioka vinakata, vinakata na taga donu. Au na cavuta na tavioka. Na kena isau e qo na kena isau. Ka sa vaka, ha? Vaqo, io. Au, keitou sega ni dau volitaki tavioka. Io, nikua. Sa veisau kina na darai. Io, dina. Kila, tiko na bula vakavanua. Io. Tiko na bula noda qarava na Kalou na lotu. Io, dina. Tiko tale ga na noda vuravura meda veisautaka na darai. Io. Baleta au kaya vei noqu bro ya, na teitei kece qo noqu mai tea. Sega ni dua vei kemudou mai veivuke. Dina sara. Io. Io, dina. Au raica au sa mai, o ira mai tea sa mai kaya au saumi. Io, dina. Io. O koya na nona ilavo me solia, me solia vua na tavioka. Me recover-taka na cost, e? Dina sara. Me rawa ni toso ga na teitei. Io. Ena vakasama ya, sega wale ga ni subsistence farming, e? Io. E, commercial, e? Dina sara. Baleta ni lesu mai na ilavo, e lauiri kina na, e toso tale na cakacaka. Toso tale na cakacaka. He got the point. O koya tiko na bogi na dau veitalanoa tiko. Qori. Ko sa qai kaka. Au dau kaya na levu noqu teitei solia wale tu. Veisautaka, o iko na sega ni vakavulici ira me ra mamakutu. Dina sara. Me ra yalomatua. Io. Io, raica na noqu, qai lako mai na voli tavioka na noqu. Ira era sega ni dau lako mai ke me ra mai volivoli, ra mai kerekere. Io. So, veisautaka na concept ni kerekere. Dina sara. Ira na qase ra kerekere. Na kerekere dina. Io. Kena ibalebale na payback ena yaco na gauna. Ena yaco dua na gauna. Io. Io. Ko na kerekere lako tu qo. Sega. Io, me kere ga lako. Io. Sega ni veivuke me mai raica na tavioka. Io. Se me tukuna ke, e, momo, keitou were mada nomu veitavioka, e, sega nomu logadalo yaqona. E qai lako mai na noya. Sa kauta tiko mai na ilavo. Noqu bro sa qai lai vakadewataka na koro. Vakadua. Lako e Gasaudrau. O koya e volitaka tiko na ka. Gasaudrau. Io. Io, dina sara noqu weka. E? Veisau volai na vakasama. Ena sega ni vakacacana na noda veiwekani. Ena vaqaqataki keda meda tamata dau cakacaka, e? Weka, qo dua sara mai Toga qo. Dua na tavalequ. O Alipate Kerisi. Ia, qo dua na gone dau qiriqiri. Sa lai mate sara tu i Toga matanisiga. Raica qo. Raica na rairai vinaka ni lewe ni tavioka tu qo. Sa dina. Tavioka vulavula vinaka, raica. Dola ga, lo raica na tavioka qo. Io. E, koya tavioka balavu. Io. E dau berabera ni matua. Io. Koya sa wake na lalewe. O koya? Io. Koya sa vula vica qo? O kila sa viavia vula ciwa beka. Sa dina. Ia ke a biu tale vakabalavu. Io. Ke a tawa kece vula qo. Io. Dina. So na tavioka dau berabera ni matua. Io. So e dau totolo. Ko e dau qo vei ira na tavioka dau berabera tu. Io. Dau tu dua na yabaki mama. Oi. Se rua. Io. Sa qai raica koya ke. Io. Ia qo au via tovolea wale ga me ra muni. Io, baleta qo. Kau na tabana. Io, me ra ni lai tei tu na tabana. Tei na tabana. Io. Io, qo e ka vinaka kina weka. Io. Niu qai gole mai. Io. Sa biuta mai dua na post vei au o Doctor T. Io. Koya biuta ga mai na post. E ca ya na marama ni Sauca ya. Io. Marama ni yanuyanu. E veitosoyaki toka na nona vakasama ni caka bisinisi. Sega wale ga ni doctor. E, ka ni vuli. E business woman. E, o koya qo, o koya na nona teitei na turaga qo. Ia, o koya. Se, weka. Io, weka. Sema sara tu mai qo dua na noqu itokani, Miss Anne Crawford. Irish lady. Io. Teaching in New Zealand. Sa dina. Io. Miss Anne Crawford. Good morning. Io. Isa, bula. Kia ora. Bula, Mrs Crawford, kia ora. Io. Io. Miss Crawford, I'm here at this place in Fiji called Gasaudrau. Right? Very, not isolated, but a very beautiful place, scenery, eh? On this side, you can see there's a bamboo rafting area. For you who love trekking, you can do a bit of trekking, and you can come down Airbnb. Please, I could hook you up if you happen to come around this beautiful place. One of the most iconic settings around Viti Levu. Io. Sema tale tiko ga mai qo na vugoqu. Leba. Io, Leba, yadra vinaka noqu lewa. Levu sara ga sema. Io, ra sarasara tiko mai qo, qo e sega wale ga ni na kila, au sega ni dau video wale tu ga. Qo e veivakaloqaqataki. Sarasara tale tiko ga mai qo tava noqu weka. Io. Dua na tavalequ, gone ni Ra, Manasa. Io. Sa dina. Io. Se macala qo e o tavalequ se tani tutu vata tiko na yaca, dua noqu talailai. Io. Qo sa mai voli tavioka sara tu qo i Nabukebuke. E ca qo. Au kila beka. Weka sa na via toso beka noqu voli tavioka. Io. Au sa na lai tuva tavioka beka i Suva. Oi! Io. Io. Totoka vakaoti, totoka vakaoti. Io. Vinaka vakalevu weka. Io. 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 Biu ga kina. Set. Vodo, sa lako vata ga, e? Dua tale na ka levu kemuni na marama kei na turaga. Isa, Mister Rabonu. Qo dua na gone ni Yale qo weka. Ko qo ko lewa tiko na caka ni gaunisala. Oi. Dau caka gaunisala o koya. Qo ga na the famous Mister Vunidilo. E? Mai Amerika ga. Mai volitaki tavioka tale i ke, sega wale ga ni mai volitaki tavioka vei au. Qo e volitaki tavioka sara tu ga vei ira na lewe ni koro. Ira na lewe ni koro, na tamani qele levu. Levu era sa mai voli tavioka tale. Na noa au qai kidacala, au veiraiyaki toka. Au raica na ilavo sa lako sara ga mai matanikatuba. E sega ni qai cicivaka o koya na tavioka me lai volitaki. Me vaka kina nikua, koya e sega ni kila niu na mai voli tavioka. Au gole tu ga mai, mai vakacagicagi. Au rai wavoki ga, au raica tale ga ni volitaki tavioka, sa kerei tale ga. Noqu weka. Au meu voli tavioka. Au meu kauta tale ga eso na taba ni tavioka qo. Me lai tei mada dua na yasa ni veikacukacu ka. E? Io, rairai vinaka dina vanua qo. Vei kemuni na noqu icaba, noqu itokani, kemuni na wekaqu. E vaka e dua na vanua ni bau nanuma tu mo ni mai vica na siga kina. Qo. Na B&B, e? Na business ni taukei. E caka na ka era dau cakava tu na wekada na Idia. E? Ia qo sa mai raica. Mai cakava sara e dua na turaga qo. Io. O taciqu Semi. Bula vinaka taciqu. Vanuinui vinaka tiko mai nomudou vuvale. Kila sa veivauqeti tiko qo, so na qele tu qori. Sa tekivu tei, e? Lako vata ga. E? Ia. E vica ga weka. But de dua. Au na qai tala tale mai e dua, e? Ni ko se tiko voli ga qo, e? Ia, set. O, dua tale na marama bete qo. Ia. Reverend Mereti Rabonu. Ia. Qo noqu na lai, qo na tina i Bia, Aliki Bia. Oi. Sarasara tiko mai qo. Ia. Na lai. Ia. Ia, bula vinaka, bula vinaka. Sa ni yadra vinaka. Ia, bula vinaka. E, ca levu sara kemuni sa ni na bula balavu. Ca levu na italatala era sa sema mai na mataka. Isa, au vinaka vakalevu na veivakalougatataki, na veimasulaki. Me levu na davagataki qele na iTaukei. Sa rui levu ga na cici tiko ena taoni. Qori. Ra lai bini tu kina na luveda, ra sega ni lai yaga sara mera cakacaka. Vinaka mera lesu tale mai na nodra civanua, e. Io. Me kerekere tiko mai vavalagi qo kei Master Joe. Master Joe, qai ni mua. Lesu tale mai, tiko ga sa na yara lala. Io! Dua noqu bro tagi tiko ga nona motoka. Weka la raici koya mada. Lako vata kece ga. Lako vata kece. Io, noqu weka. Io. Qo, on tale tu ga mai qo, dua tale talatala mai Niusiladi. Sa dina. O Reverend Penny Silikiwale. Qo dua na gone dau teitei mai, gone Nadroga. Sa dina. E sa vesu tu mai Taveuni. Isa. E vakaoti ira. Isa. Dua na ka na teitei cakava tiko. Isa. Dua na turaga dau teitei tale ga qo. Isa, cola kole. Sema, sema kece, sema kece tiko. Io. Au lai raica mada na turaga. Io, noqu bro. Right. Io. Right, rogoca qo. Right. Io, qo, totoka. Kemuni na wekaqu, au taleitaka na veivakalogagataki. E qo na nodrau Airbnb. Weka! Yadra! Tiko ira qo. Ni gole mai. Io. Right. Yadra, yadra. Ia. A? E tiko ira e cavuta vakaoti. Ia. Dina? Au tarogi ke mada. Ia. Right. E ca qo. Lako vata ga na bisinisi qo. 14 na eka. Mai sana ya, au na qai waritaka tale yani. Turaga dau caka bisinisi, o rau na veiwatini qo. Dau marautaka ni da sema vata tiko, e. Vaka dua na cauravou. E ca qo, free water. Qo na farmhouse, e. Farmhouse qo. E? E, totoka vou. Raica na farmhouse qo. E, B&B tale tu. Ia, ia, ia. Ia. I weka. Ia. Dua tale on tu mai qo weka. O na taci qo, naba rua tiko na RBF. Gone ni Vukavu. On tale tu ga mai qo o koya. Turaga yalovinaka. Qo tale ga, noqu yaca qo, Joe Seniloli, Mister Big. Turaga ni Bau. Ra on tu mai qo. Bula vinaka noqu yaca. Io. Yadra vinaka Father Penny. Au na vuri gole yani me daru lai dua na aua, e? Dua ga na aua. Right. Kemuni na noqu itokani. Dua na vanua rairai vinaka. Taciqu Pet. Vanua vinaka ni mai wind down, e? E 45 ga na miniti mai Suva i ke, sa voleka sara ga. Vaka da rawa ni taubaletaka beka mai ya. E weka? 45 na miniti, e? Io, e? Gaunisala vinaka. Kele sara ga yasa ni vale. Pet. Ko tira mai na nomu icaba mai na RBF, ni mai vakacagicagi ke, va weekend. E? Rairai vinaka dina na vanua qo. Levu sara na vanua au sega ni tabaka yani. Au sa lako mada ga meu sarava na kena rairai vinaka. O, rairai vinaka. Ka kece tu qo. Na saudrau. E? Isa, bula vinaka Miss Williams. Io. Kia ora. Hope the boys are doing really well. Taciqu Pita. Io. Rawa ni o dua na weekend tu na vei iratou na veitinani. Me ratou mai weekend tu i ke. Airbnb, e. Totoka vakaoti na vale qo. Airbnb qo. E rawa ni moce kina e 12 na tamata. E? E bale e tolu na rumu lelevu. Qai tamani rumu levu tu i loma, loma ni vale. Ia, qo mai kere tamani tei vaka tale ga. Raica. Qo e sega ni cuki. E cobaraki ga na tamani tei vaka. Na kena vakanananu ni coba ga ni na tavioka qai vaqara ga na vanua me lai levu kina, e. Ni gauna ga e lako kina na wa, lai tao, qai vuce mai muri na tavioka, e. Bale keirau cavucavu juice ena kadua, bau dua na ka na kena lelevu. Ia. Qo ga na bamboo park toka ga qo. Yasa ni vale qo. E qo ra sa matua tu na tavioka qo. Matua tu. Rairai vinaka dina. Ia, na bele. Fijian spinach, e? Fijian spinach for you. E qo. Rairai vinaka dina. Right. Totoka vakaoti. Totoka vakaoti. Ia. Totoka vakaoti. Ia. Totoka vakaoti. Ia, qo. Weka, kena bale le 10 rawa ni lako mai se 12? Io, rawa ni le, iko na raica ga na loma ni vale. Io, sa au raica na vale qo. Io, na koya na vanua vinaka ni. Io. Vanua vinaka mo dau lako, ke dau lako mai dau lewe 10. Io. Dau mai keba. Io. Na ka kecekece tu, e? Io. Na vale taucoko ena soli qo, dua na lala. O ratou le 10 na nasi. Io. Eratou lako mai na December the 12 to the 15th, e? Io. Io. Au dau ni 10, 10 vaya, au solia vei ira 10% discount, e? Vakadua. Io. Io. Iko sa kila na tiko. Io. O, totoka vakaoti kemuni na marama kei na turaga. Kevaka ra mai tiko ra via sarasara cake. Io. O rawa ni vaqara dua na van. Io. Se kevaka ratou kau van mai. Io. Ra na keitou qai lako vaka na lako kei Joe Nanoa, e. Io. Ia keitou le 10 ya, vanua vinaka sara ga ni keba. Dua na gauna ra lako mai dua na koronivuli. Eratou tiko qori Samabula. Io. O ira na gone vaka cei era sa drop out mai koronivuli. Io. O sa guilecava na yacadratou. Eratou le 12. Keitou le va na staff, e. Eratou mai siga tolu tiko ke. Kera kece vakadua era tiko vata, e. Io. Ni na vale, va sara tu ga na vale. Io. Tolu na rumu ni moce levu, double room. Io. So na rua, era na rua, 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 sa kavataka vica. Io. Ono. Kavataka ono. Io. Oti sa qai tu na couch, tu na couch, e? Mattress e sega ni caka rawa. Io. E ca qo kemuni na marama kei na turaga. Sega walega ni o ni gole mai mo ni mai marautaka na veika bula tu qo. Kei na bisinisi tu qo, qo keirau veivakararamataki tale tiko ga yani, veivakaloqaqataki. So na ka da rawa ni cakava tu, e, vaka? Dina sara. Io. Me vakabibi ni da lako na vanua vaka na otela, io, koya da via nanuma tiko ni kila. Io. E, o lesu mada ga ya, nomu sau ni otela ga ya. Io. Kana ka kece ga. Io. O tou tukuna, ko tukuna vosavosa ya. Moce ke kana ka ra. Qori. Oi, sa ni vosa mai qori, au nanuma sara ni sarasara tu mai qo taciqu o Pita Siata. Sa dina. Au nanuma ni rau mudrau sara, mudrau ba. Qori na nona vosavosa, turaga ni Ra. E dau cavuta toka vakalevu na vosa. Kana ga i ke. Io, kana ga i ke, moce qara. Moce qara. Io. Io, io, ko qo moce kana i ke. Sega tale na vaqaqara. Io. Koya ko vinaka kina sa qai ni da sarasara na vanua qo, Doctor T sa promote taka tiko vakalevu. Io, io. Io, koya keirau low profile taka tiko, baleta qo sa lako mai weka qo. Sa mai word of mouth, e? Io. Sega tale na promotion, ko sa talanoataka sara ga na experience, e? Io. Keirau caka na veikorokoro vakadua tiko mai caka qo. Lai yaco sara na koro i Koroibete, io, na Raiyawa. Na Otioti ni koro. Io. Raitini. Alipate, Raitini. Io, Suguturaga. Suguturaga. Na koro e cei ko na gone balavu na luvequ ya. O Talacolo. Talacolo. O Wekayawa, Setefano. Setefano Cakau, Leo Naitasau, qori. Dua ga na koro ya. Dua na koro tou tiko vata na Kavika. Ia, da qai, o yau mada ga na veigauna kece au tiko i ke, au lesu mai vavalagi. Niu mai raica na vanua qo. Au qai vakatautauvata na there is no place like home. Baleta na vicinity ni vanua e dabe tiko kina na vanua qo, qo na Namosi Gorge, na koro dua qo. O talanoataka tiko vei weka me rau lako cake na noa, e? E gorge qo, e? Na wai, e? Na kena. Dina. Na tectonic activity. Kena talanoa ni moli vei tale ni vanua. Au sokota cake yani. Uciwai ko na vua. Manumanu era sere lei mai na veitokai tua. E weka qo ni yadra mai vakamataka lei rogoca tu na domo ni manu. Kikau. Na soqe, na kuluvotu. Ko koya na manumanu kece da sega ni raica. Tiko i vale qo e vica na binoculars vinaka. Au sega ni vakaraitaka vua. Me wasolia vua me mataka lailai kena yakavi. Me toka ga i vale qo. Koya na manumanu ko tiko na 2 na dola. Na ganivatu. Ganivatu. Na nodra vale tu i cake na veivatavata qo. Sa dina. E ca ga qo, e? E ca ga qo. Veivatavata lelevu ratou qo, isa, kemuni na noqu itokani, noqu weka. Qo e sega ni o na raica qo, ni o lako na hotel. E? Hotel lelevu. Qo, o na kena ka dinadina sara ga. Vei keda na dau taleitaka na taubale tu loma ni vanua, raica na wai, e? Io, dina sara, io. E lako sara tu na noda na koro sa kedrau. Io. Vata kei weka qo. Io. Na koro ya, e tiko vei iratou na yaca. Na vatu me yaca kina na yaqona. Au marau sara ga ni keirau mai kele sa kaci tiko mai, e, Lavo, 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 mai. Ni ra kece mai cake ni tu na veiwekani ra kele kece tu. Mai, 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 mai. E keirau kurabui waka kaya mai. Ni ratou sa lako yani loma. Curu ni ya. Ratou yaca tiko ratou na yaqona. Live sara tu ga. Live. Io, dua na ka au raica ka weka. Ni ra sega ni dau bameti. Era sega ni volitaka na yaqona meda. Sega ni volitaka na yaqona. E tabu na koro ya. Io. Na volivolitaki. Io. Ia na koro ga i Namosi. Namosi, io. Koro tou dau yaca na yaqona. Yaca na yaqona, yaqona. Ia, fresh waka. Io. Na lori lako tu ga ya, tu vale ga ni matinisala. Io. Ni dau vinakata tu Namosi. Io. Dua na nona yaca ni yaqona. Io. Dradra. Dradra. Ia. Vinakata ko dua na nona yaca ni yaqona. O koya e lako vua na koro ya. Sa tu koro ni matanivanua. Io. Koya au marau sara ga na excursion na noa, e? Io. Rau lai kele, raica sara ga o weka na nodratou yaca yaqona tu. Io. Oti ya sa losa sara mai. Io. Losa mai vua na ka qo sa vaqo liu sara ga qori. E yale. Ratou, o, tevoro, tevoro. Io. Isa, dua na ka tale niu gole na noa, ratou lai buturaki au. Dua na buturaki lekaleka ga. Dau ka vinaka ni dua e buturaki, e lomani. E 3 se 4 na rauni. E 4 na rauni. 4 na rauni. 4 na rauni ko ka dinadina. Io. Io. Weka, vakacava na matavulia na yaqona drokadroka, fresh. Green grog, e? Io, vaka ga gunu Sprite. Na sara. Io. Au ni caka tiko na yaqona madu i ke weka. Io. Ni sa tukuni na yaqona drokadroka, au sa biuta sara ga na yaqona madu. Io. Na muraka vinaka va na yaqona drokadroka. Ni gunu va na yaqona ya. Vaka ga gunu yaqona tiko me na ibo. Io. Io. Na ibo sara ga. E sega sara ni dua na kena vucivuci lalai me lako, e? Ia, ia, so na mataqali activity au keirau vakasamataka tiko kei Doctor T. Io. Activity sa tu kece ga na veikorokoro. Dina sara. Kila? Io. Era curu ena koro. Era dra vakasede na koro. Kila? Isa, vosota weka. Io. Miss Yvette Williams. Qo one of my parents in Auckland. Sa dina. Yeah, a couple of years ago. Bula vinaka, Miss, from Africa. Isa. But New Zealand citizen. Isa, kia ora, Mrs Williams. Yeah. Mr Vunidilo here used to also teach at na koronivuli mai Ra. Wesley College. Wesley College. For a couple of years, yeah. Tamaki College. Tamaki College, yeah. Au via vakavuli tale ga i Pukekohe High. Right, yeah. I also taught at Hamilton Fraser. Hamilton, yeah. Yeah, in Waikato, eh? Right. And now doing his PhD. Isa, io. Kila, it's that journey. You never stop working hard, eh? Dina sara. Working smarter, looking for more opportunities. Dina sara. And now that we're living in the States, in America, we thinking ahead of retirement. Io, dina sara, dina, io. Because we will never keep working until you fall dead and then you go, you're gone. Kila? Io, dina sara. And sometimes we think of retirement. This is what we usually discuss, eh? Io, dina. With my wife, is that People don't realize when they retire, sometimes their retirement life is longer than their working life. Io, dina sara. Kila? Io, da lai raica, e levu keda na iTaukei. Sa retire vaqo, e sega ni cakava tu dua na ka. And how can you sustain that longevity in retirement, eh? Dina sara, io. Yeah. And you never stop working when you retire. Io. So we thought of coming back to Fiji to build this little space. And here is Mr. Gione Mua. We used to teach together. He went to Australia. We went to Hawaii, and now we're living in the United States, eh? Vinaka vakalevu. Isa, qo taci qo Peter Siata se sarasara tiko mai qo mai Igiladi. Io, ex British Army qo. Soldier, soldier. Io, mai sasaga tiko taci qo, qo veitaci na neirau bu. Io. Na mosi for you, eh? Io, na mosi for you. Isa, taci qo ke dou gole mai vaqo ratou na veitinani. Ratou mai holiday tu vaqo. Weekend. Bibi era mai gauna ni vuvale. Io. Very quiet. Qo tale ga dua tale taciqu British Army tale ga. Oi. Marika Demesi. Io, sarasara tiko mai qo taciqu ke dou gade mai Viti, voleka sara. Gole tu ga mai qo mo vakarau gole ga i Suva, turn left. E? Na mosi. Io. Gole cake mai. Na basi qo e kele sara ga i gaunisala qo. Kele tu ga. Na motoka, e qo na parking area levu qo. Era ni lako ga mai park vinaka. Me vesu mada kemu tavioka. O, e qo. Me vesu mada kemu tavioka. Sa dede au qai rogoca tale na vosa. Kila ga ni dau vesu na vore. Dau vesu tale ga na. Vesu mada qori, au se raica qo. Dua na neitou itokani pusi toka qori. Raica qori, raica vinaka Jeni. Io. Io. Ai sa, taciqu Pita, bula vinaka. O dede, man. Qo, ke dua na gauna ni gade mai. Gauna vakavuvale ke. E qo na Airbnb, e? Ia, nodrau farmhouse, vuki tu me Airbnb. Ia. Toka vakaoti. Ia. Ia, dina sara, Reverend Mereti, levu na gauna e dau sega ni daumaka sara na noda tuvatuva ka baleta na retirement. Na, muri bula, hakia. Ia. E? Kemuni na qaqa. Ia. Qo. Right. Kalougata. Qai soti tiko. Ia. Ia, dua na wekaqu ya, ka talei sara na bula tu qo na loma ni vanua qo. Qai bogi. Era sa siko mai ke era na taci Mister Vunidilo. Qo dua na italanoa tale ni ra sa mai raica na ka e cakava. Era sa sasaga tale ga me toso cake na nodra bula. Io. Qo ga e loma ni vale, nanuma tiko na farmhouse, turn into Airbnb, e? Rairai vinaka na tamani, io, raica qo. Qori ga na jinja ni Viti, turmeric. Tei wavoki tu ga i ke. E, ka kece ga qo e bulabula. Qo. E, kumquat, moli. Tu ga i ke. E, very simple. E, vaka. Rai na cakacaka ni vale. E, tu qo na camera, kena ibalebale o koya, raica tale ga i ke ko ira buta koya qo, ira qo. Sega ni biuti ira vua na ovisa. Lako ga lai vosa ena koro vei ira. Dua na ka vinaka, e? Rairai vinaka dina na loma ni vale qo. Ia, qori, e? Ni da via experience taka na mai vakacagicagi. Au dau taleitaka ga na lako mai na loma ni veikau se na bisinisi iTaukei. Ia, very simple. Vei keda na via vakaduri bisinisi. E? Ia. Qori, totoka vakaoti. Toka ni keri. E? Tolu na rumu. Lelevu tu i qori qo. Qori. E qo ni mai davo tiko na lewe ni vuvale taucoko. E? Rairai vinaka dina. Vakavinavinaka vua na Kalou ni so na noqu itokani era itokani dau veivakalogagataki. E qo. Qo. Lako tale tu qo na volitaki yaqona. Io. Bumali tiko. Bula vinaka tavalequ. Io, bula vinaka, bula vinaka. Nuitaka ni toso vakavinaka tiko na veiqaravi mai Nadi. Isa, taciqu Pita. A dede, au se qai vakananumi iko sara tiko ga vica na siga sa oti. Au sega sara ni kila ni o ni na sema mai. Ia. Weka. O noqu itokani qo Mr Tudreu. Dua na gauna PS tu na tamana. Cauravou qo e gole ga Niusiladi. E lai vuli dua tale tabana. Dau qasenivuli tu mai Suva Grammar. Io, keirau lai veivuketaka tu ga sa na ka lalai ko qo sa lai rawa sara na nodratou pepa. Na luvena ulumatua sa voleka ni oti qo na engineering. Canterbury University. O luvena gone e vuli tu ga, cakava tiko ga na nona short course lalai. Baki sa koro sa taura na nona ivola ni nasi. Ia, e se qai yabaki 19 tiko mada ga. Na bibi ni vuli e dolava na katuba tale eso, da sega ni kila. Apisalome, Apisalome Tudreu. Qori sara ga. Yalewa, ko cakacaka tu va na archives. Ia. Au a muria na interview ya. Ia. Yaca qo. Yaca qo e businessman, e laveta tale ga na tavioka. Io, baleta ni turaga ni na bukebuke au vakasaravi koya tu mada ga. Yaca qo, raica na turaga qo. Kemuni na marama kei na turaga. E? Yaca qo, kemuni na turaga. Turaga qo e cakava tiko na nona PhD, volavola tiko. E? Ia raica na nona bula, fiti vinaka tu. Ia ra ga beka na kai na bukebuke. Ia raica qo. E? Lako tu qo, lako vata ga. Ia. Au tukuna vei weka qo, eu nikua veitaba mada ga. E? Meu promote-taka na cakacaka levu, na bisinisi ni taukei. Veika rau sa qarava tiko. Raica qo sa, qo na gole ga ni qo sa na lai sega ni kila tiko beka qo weka qo. Au na lai tuvana tale tavioka qo. Ia. Qo sa rawa sara na tavioka i vale. Isa weka. Vinaka vakalevu. Raica qo. Ia. Tuva vinaka tu. Raica na keitou tavioka qo. A tukuna mai o Master Jope. Upu, duatani. Ia. Ia. Qai special mai Otago Boys. Ia, sa veiliutaki tale tiko ga vei iratou na gone na Pasifika. Ia. Ratou qai yaco ga ni weka. Ko na qito baki vica sa kora, kila ko na qito All Blacks kei Viti. O luvena sa lai lagata tale na anthem. Raica na vanua e biuti keda kina na Kalou, e. Ia. E Kalou duadua ga, e. Ia. Not to us, not to us, but to you, O God, e. Ia, for your mercy and your compassion. Raica mada, faithfulness, e. Ia, sema tiko mai qo. O, raica mada. Ia, vesu, vesu. Raica qo sa lako vata tu qo. Ia. Ia. Isa, bula vinaka tale na Mereti. Ia. O Reverend ya se sarasara. O tinai Alikibia. Ia. Marama na Lilai, marama naita. Ia. Qo, io. Na free tu na Starlink ke Congo. Kemuni na noqu itokani, na ka, dua na ka talei vei kemuni na dau taleitaka na networking, e? Qo, tiko lomaloma ni veikau, e, on tani qo na nodratou Starlink, e? Au lako mai qo, dua na ka dau nanuma vakalevu qo, ni set up qo, na solar, e? On mai na solar i cake, e? E tiko na livaliva, biuta tale ga o rau qo me veiceguvi, e. Kena ibalebale na musu sobu na nodrau sau ni livaliva. 14 na eka, e weka? Weka, rauta vinaka sara qori. Lai start wale ga kina na, io. Io, set. Na tavioka. Na dalo. Io. Na yaqona. Era tu a vaki. Io. O, mo lai vakaraitaka, mo lai vakaraitaka mada vei kemuni na ura ni vonu. Sena qo. Vica na udolu tiko sena qo, weka? 2000. E, noqu weka qo dau vaqitoqito tu ga. E? Io. Taleitaka vakalevu na sema. Hi, Miss Williams. Isa. I'll share with Sophia that you were joining us in this little Snippet, e? Ia. Qo raica qo, takoso mada i sana qo. Rau na udolu vakacaca na ura ni vunu. Toka qo, e? Ia. Qo ga lako cake i Namosi South West. Mai gole cake ni vaka na veikorokoro kece i cake qo. Marau vakalevu niu mai Sarava. Qo i Namosi koro. Nodra itikotiko makawa na Tui Namosi, era na qase. Qo Tui Namosi a mani gole sobu ena gauna vakoloni beka. E donu, e sa qai gole sobu i Veivatula. Ia, ia, qori. E qori, dalo. Tu vaqo lako cake. Rairai vinaka dina. Io, qo takoso tu ga because of connection, e. Ia, na vanua e tiko kina na vinaka, kei na, you can also have a bit of Fiji Bitter. Okay. O, rairai vinaka dina. Ia. Tiko ga i liu qo. I liu ga qori na bamboo rafting area. Vanua ni taubale. Right. Na container qo. Rau vakavodoka mai kina na nodrau yaya. Na kena mai tara na vale qo. 2018 na weka. Ia. On tiko weka. On tu a sena. Telefoni kei yale. Ia, raica qo na yaca ni vale qo. Weka. Ni vakamacalataka mada na cava na vuna ni vakayacana kina na vale qo me. Ia. Ia, keitou a veitalanoataka vakaveitamani. Na gauna kei mai tara kina na vale qo. Keitou sa biubiu mai Niusiladi. Keitou lai yabaki tolu i Australia. Keitou tiko eda i vei Brisbane, e? E Brisbane, e? Ia. Oti ya keitou sa qai biubiu kea. Me keitou sa lako i mai yabaki dua tale Niusiladi, keitou qai lako i Hawaii. Na gauna sa mai tara kina vale qo, keitou sa veitalanoataka o cei na yaca ni vale. Keitou sa qai vakasamataka kina me keitou vakananuma kina na vanua dede i vavalagi keitou tiko kina. Keitou sa qai nanuma me yacana o Aotearoa. Ni keitou yabaki 16 mai Niusiladi. Ia, dina sara. Ia. Dau lako mai kina na kai valagi, na kai Niusiladi. E vica ratou lako mai kina. Hey, Aotearoa! Ia. Aotearoa, that's home, e? Ia, dina sara. So, vei keitou na, o New Zealand is like our second home. Ia, dina sara. E, na vanua keitou lai sucu kina na luvei keirau cauravou. Na rau gone yalewa sa qai yabaki dua, keitou lako yani. Sucu kina na rau cauravou. They were raised there. Au raica tale ga ni vakavinavinaka vua na matanitu Niusiladi. Ni ra solia vei keitou na citizenship. Na process ya keitou lako curuma. So keitou qai lako tu qo na veiyasai vuravura. Sa tiko vei keitou na passport lolo ni Niusiladi. E vakarawarawataka na cauravou. E, dina sara. E, ni na raica ga na noda passport ni Niusiladi. E, o koya ko keitou nanuma kina me sa via yaca na vale. Ia. Aotearoa. Se. E, sa. Vaka e dua tale na ka au nanuma. Vei kemuni na noda itokani, so na vanua e kacivi keda kina na Kalou. Dina sara. E sega ni dodonu ni da lai tiko kina vakadua, e. Dina. E vanua wale ga ni dolava tale e dua tale na. Dina. Ia. Keirau na itokani qo keirau gole ga yani. Ia. E tiko tale ituvatuva na vanua tale me keirau veigoleyaki kina. Dina sara. Ia. Na Niusiladi keitou raica tiko, it's like a launching pad, e? Ia. Vanua vinaka, vanua sau levu toka. Ia, dina sara. Na system ni matanitu era qaravi vinaka kina ga. Ia, dina sara. Na vuli, e? Io, na vuli, health system. Ia. Na nodra kauwaitaki na lawa baleti ira na marama. Era vakamenemenei o ira na lai vakasucu kea. Dina sara. Kila, e, na ka e cakava na matanitu ya. So when you leave New Zealand to go, this got the soft spot for New Zealand, yeah. Keitou, kevaka e vakatau keitou me keitou, kua ni keitou lesu tale mai Viti, we won't stay in America. Maybe the children. But keirau, New Zealand is like a second home, eh? Close to the heart. Fresh tale ga na, io, eh? Kila na, o ira na kai New Zealand, so na some of the most friendliest people in the world. Dina. Era dau veivuke. O koya na lai tiko mai Australia, na raica na kena duidui na kai Australia vata kei ira na kai New Zealand. Dina sara, ia. I think that by cultural concept, eh? Na nodrau vakamau vata the Pakeha vata kei ira na Maori, eh? Ia, Maori, na taukei ni vanua. O koya e infuse-taki kina na bula ni veikauwaitaki tiko vei keda indigenous people, eh? Ia. Au na kaya keitou miss-taki New Zealand kina vaka. Dina sara. Ia sa yaco ga mai na gauna. Ia, sa kaci tiko ga na Kalou, kaci tiko na vanua. Na mani gole mai qo ni me veivakararamataki tale. Vei kedratou na wekaqu i loma ni vanua, e? Ka bibi, e? When you learn, you teach. Learn, you teach. When you get, you give. Ko sara ga ya ko na ka levu tiko kina. Levu, sa levu na noda getting. Sa lailai na noda giving, e? Io, dina sara. Io, na ka da vulica, da sega ni vakavulica. Vasu, yadra. Yadra, yadra na vo. Yadra vinaka na weka. Dua na quvulagi a gade tu mai. Io, naka vasu. Io, naka na vo. Io, tale qo weka. Dua na ka totoka ni da raici ira na veiwatini, e? Dina sara. Era cakacaka vata. Io. E? Era gole vata na iteitei. E dua tale ga na ka, raica na nodra size. Io. O raica, qori dua na ka au via tukuna vei kemuni. Io. Slim vinaka era na, keitou duru tu qo, iko na prop ni Wallabies. Io. O yau na prop ni All Blacks. Io. Io, raici na noqu bro lako ya. Sega, wing, wing. Wing, yabaki 70 ya. He's close to 70. Io. O koya sa 69. Io, raica. O, no, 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 sa 70 yabaki sa oti. 70 yabaki sa oti. Noqu bro ya. Io. Koya o na raica kina daru mai sota ena siga rua sa oti. Io, au tukuna vei koya, bulabula sara iko. Io, au saga meu veisautaka na, kila na, kila na, kakana, na living vata kei na life, e. Dina sara. Io. I kena nodra lifestyle o ira. Io. Era bulabula. Io, taubale. Na maumau na noqu tara na vale qo ka kece qo tu mate qo mate. Dina sara. Io. Io. Ka dina, dina. Ko na ka bulabula ya mo bula tiko ga. 70, 75, 80. Mo rawa ni o solia na veika kece o rawa ni solia. Dina sara. Io. O, e dau toka na neitou itokani. Ei, Lovo. Yadra. Ei, tamana. Ei, o yadra. Qo. Io, lako tu ga na teitei. Io. Io. Toka vakaoti. Drau bula. E, drau bula, drau tiko vamalua, drau tiko vamalua. Bula vinaka na weka. Mai kea. Bula, bula kemu. A? E nanuma e sega ni kerei wale tiko, e voli tiko, e. Io, e voli tiko, e toso tiko na bisinisi. Qori. Io, o, bula vinaka naita. Loma i Viti. O Volau. O, isa. Io. Bula, vanua bulabula nomuni vanua, weka. Rawarawa sara na lako mai na vanua qo. Rawarawa. Io. Raica. Raica vinaka dina na vanua. Io. Io. Vanua raica vinaka dina. Au mai kerea qele tiko. Ei, kua. O noqu weka qo. E, o ratou kece na ilala qo. Au mai kerea qele ke, o ratou solia tu ga vei au qo. Keitou mada sa levu tu na vanua qo mai cake ya. Io. Io. Tukuna o koya cavuta, cavuta, tukuna o koya cavuta kece na vatu. Isa. A? Ai. Okay, na weka. Kalougata. Night night. Io. Io, vakamacalataka tiko qo, raica. Dua na ka weka na logistics, e? Io. Nomu tuvana vinaka na ka. Kena kau mai na container. Io. Okay, e vakamacala mada na container qo, na container. Container qo, e dua na kabani ni mining. Koya ratou tiko qo na prospecting, e? Me dua na nodratou fly cam. Sa sogo. Io. Au lako dua ni sara ga mai. Io. Ratou sa volivolitaki tiko na nodratou yaya. Io. Ia keirau sa tiko na neirau ituvatuva. Me curu ga mai dua na ka lailai qo sa keirau tara bure ke. So keirau sa kauta mai na va na container qo. Me mai modeltaki mada kina na bure hybrid, e? Bure. Kila me kena structure na container. Qai tara wavoki na teki liu, na valelai, sele, vale sili, rawa ni dua toka na vanua ni vakavakacegu. Me toka vata kina, e? Io. Oti ya qai boro vakavinaka, me kakua ni kilai ni container. I taudaku me vakaviti. Io, dina sara. I loma me kila model sara ga ni modern setting, e? Io. Cina na lighting ka kece, cabocabo kece. Io. Koya na kena inaki. Qo volia tale ga mai, so ni ratou, they just want to sell everything, me toso, e? Koya keitou volia rawa mai kina e va. Keirau a volia ono. Io. E keirau lako tale me keirau lai volia tale e rua. E dua na container qo weka noqu volia mai ya was 1500. 1500. Ia na ka kece kece, second na wiring e tu. Wiring au raica toka i loma. Io. Au a saitaka i loma ya. Io. O, sa lako tu na wiring ka kece. Io. Ni koya e dabe ga na tiki ga na ka kece. Lave ga na dika dabe koya. Sa tekivu you build around the structure. Io. A kore structure ga ya me taurutaka na ka. Sa dina. Then you build around. So ni qai start na, excuse me, na sara kuna na bure. Sa tukuna tiko e va tiko na neirau bure hybrid. E jaqa toka na kena special price. Io. So me ra qai duidui. Io. Ko premium class, io, ko medium, but ko affordable. Io. Ni ra set up i ke, au vakaraica tu mai na nomuni set up. Oti ga qai qo ra na lako kece ni ke lai, e? Gunu ti, e? Masina levu, vaka. Yadra. Io, weka dua noqu bro qase qo. Qo na motoka, na lori. Io. Ni bula saka. Ni yale, e live tu, e. Ni bula saka. Bula saka. Sa qo, raica qo. Raica qo. O tu mai Namosi, o raica qo na Subaru. Io, raica qo. E? Qo na dalo, na yaqona. Qo. Tamata dau cakacaka. Sega ni ka madua. Raica tale ga o koya, o raici koya. Io, ai, kua. Io, raica qo, bulabula vinaka, noqu weka qo. 62, raica ya kemuni na marama kei na turaga, ni vakacawiri tu ga qori Suva. 62 na, me bai vana koro, me gona tu sa vale ni 3000. Sina. O, kemuni na bula tu ga ni tevoro. Orait, na Kalou qori. Sola, sola, sola. O, amen. Io. Oi. Dau tukuna dua na turaga talatala. Io, kemuni. Hello. Raivi na jina, da mai raica kemuni na marama ni turaga. Qo tale ga raici cike. E? Na Subaru. Io, qo na lori ni farm, lori ni farm. Lori ni farm qo. E? E kemuni na vakacici Prado tiko qori mai na tauni. Qo ko na kena ka jinajina. E jina sara, o, weka. Talanoa rogorogo vinaka. Io. Io. Keirau veivakalogagataki tiko qo vei ira na weka i keimami. O, weka, e? Io. O nodratou na tiko mai Australia. Raica. Rua na tolu na cauravou ratou British Army. E nodra rogo na lewe qasenivuli. Tukuna mai nodratou na me lesu tale Australia ka ko sega o titi tu. Na ilavo tu qo. Na bula qo, na life, e? Dua tani keirau vei. E, sa lai yabaki va qo, tukuna tu mo lako mai yabaki sa oti, tu sa qai. Io. O na vanua qo sa oti mai. Kori. Na bula tu na koro. Bula. Cagicagi, farm. Eca. Eca mada qo. Jina. Io. Rogoca kemudou na noqu itokani. E? Ya na ilavo ni qele. E? Kena ikuri vei keda na vuvale, da tu mai valagi, e? Eda veivuke toka mai valalai, e? Ia raica qo na. Sa jina. Jina sara. Jina. Tutu na malaga. Ia, jina. Ia. So na ka ya meda tuvana vakamatau, e? E dodonu mo tiko mai qase, e dodonu mo tiko. Keirau sa jina. Eca kemuni. Ia, kemuni weka sa katolu ni tamata qo, ni rau vataro vasala wavoki tiko. Ia, sa vinaka na misini ga, e? Qori. Dina sara. Vinaka vakalevu. Lekaleka ca sara ni o sega ni yaco mai na bogi. Au mataqali tamata vei kemuni, au dau via vakelia na nomuni qavokavoka. Vinaka vakalevu. Oi, oi, Derek. Io. Io. Au lako i na mine, lai yaco na yabaki, na vola kece loma ni qara, qo me cava na production level, au lako sara i Kai. Oi. Au na kece ga au lako. Au qai raica na bula tu ga na koro. Na bula tu na koro, weka. Au qai raica na nodratou vuli lagone, o koya qase pilate. Vinaka. Koya tarava qasenivuli. Koya tarava va accountant. Koya gone caka degree tiko ga ni cava qo ni building town engineering. Sa baki tiko qo sa lako England, qo tu sara mai Ukraine. Vinaka vakalevu. Sa tu kece mai kea, au tu mai na koro. Io. Na bula tiko. Io, au sega ni mai wiliki iratou, na bula mai kea. Io. Na bula tiko na koro. Dina sara. Io, na ilavo tiko mai kea, sega, au tukuna lailai qo. Io. Weka, au butu ga mai na Bukuvesi, mo butu mai. Au butu ga mai, au sa raica na milioni. Io. Tu na vanua qo. Na qele? Io. Io. Kua ni lai valusi gauna i tai. Ke sega ni dodonu meda tiko i tai. Ni tou mada ga. Io, ni lako na ilavo, au vakau ilavo tale. Arai. 2000, 3000. Kemuni na marama kei na turaga ni raica qo dua na living testimony, e? Yabaki 62 qo. Io, kequ rairai vagalo se qai yabaki 40 vaka. Io, au raici kemuni nomuni gole tiko mai, sega. Gole tata ga noqu bula. Io. Saukania. Dina sara. Moce vakayakavi. Dina sara. Noqu vuvale. Dina. Veimaliwai, veitalanoataka ga na ka yaga. Ka yaga. Io, dina. E, ko ra na qito ka ko sega sa lako i dra. Dina sara. Io, ko sa qo, au qai 6 na kaloko sa tu mai na farm. E ca qo na cakacaka na farm, e tautauvata ga na cakacaka nomu attitude, e? Io, qo nomu lai veiqaravi. Ni bula mai na tauvimate, au sa bula. Kemuni sa bula. Io. Au sa raici kemuni nikua, au sa solia vei kemuni na bula. Ni bula vinaka. Io. Au sa kila ga, au sa tu raica na, au sa kila. Emeni. Io. E, sa vaka vinaka vakalevu na italanoa vinaka. Vinaka vakalevu nomuni veivakalagaqataki. Io. Na kena ikatolu tiko qo na vanua, na lotu, kei na matanitu. Io. Na ka kece e lako kina iteitei. Io. Au sa qai caka, au sa qai tuva na noqu iteitei. Me kua ni caka dua na relation mai na yalewa, baleta ni ra qai ga macawa qo, macawa qo sa tubu tale. Io. Sa qai tuva, sa qai veisautaka na structure ni iteitei. Io. Sa qai biuti kea, sa qai ni farm visit, tou lako i na farm. Io. Tou raica na ka, e dua ma vakataka vei ira. Io. Na ka ga vulica mai, io, mai implement. Cakacakataka ga, io, sa ko sara. Vaka dua na vosa vinaka ni tukuna implement, e. Rawa ni o vuli tu o sega ni implement. Sega ni implement. Io, sega ni execute, e. Na time management. Time management, dina. Ko ra ka bibi dua. Io. Na time management, bibi na